Conas atá mé ag filleadh ar an bhfuilge thar leor. Bailte go léir, seo í teanga anam. Gan stress, No stress. gan ladrán, No ladrán. crack a bhain. Oh yeah. Crack a bhain, crack a bhain, crack a bhain. Is beag áras go bhfuil athbheocháin na Ghaeilge ar siúl. Is cainteoir líofa í ar nuachtarán nua. Tá rath idirnáisiúnta buinte amach ag an túr rap níchap. Agus tá gluúin nua de TikTokers, Instagrammers, YouTubers ag déanamh na teanga níos inreachtaine dóibh siúd a ring nóir ása níos á labhairt an teanga go líofa. So here I am ag brathnú ar an Ghaeilge ag bláthú ó chian le smuoth den club. Agus uaireanta chagan mothú orm go bhfuilm beagáinín ar an imeall. Ach bhaithlim a bheith mar chuid den club. I want to be a member of this club. This is the coolest club going. Bhaithlim a bheith mar chuid den club. Saolaíonn conas a ásan an club sin, an club Airnach, an club de Ghaeilge, níos mó agus níos mó. Agus tuchaí lá nuair a casaigh taistálathe Airnacha Ar chéile. agus sleamhaigh siad go nádúrtha sa chóra Ghaeilge, is áile agus is boga gan dara suoinmh ar an méile. And no, níl sé éasca. Ach cé a dúirt go mbeadh sé agus an irid sin eile ar siú le nóiríochta go minic tangacha eile a máisteacht is féidir a bheith andeachar am ach fanní agus spreaga a fháil chun ar teanga dúchas a ólam agus a cleachta. Mar sin, chiail mé go ndéanann an fís an seo faoi mar tá mé féin ag dul in le leis. Gan pingan a cathal without spending a penny. Rackmeat. Oh, it's strong coffee. Ibrahim. Caithfidh sé a bheith spríúil agus cabhraíonn sé mátá sé cool. Deirring go mbeadh sé den nós a bhain an Ghaeilge a cháil mar rud álinn ach 6 ladrána agus seanáisiúnta. Is cinnte go bhfuil siad gá cheann acu seo. Ach is féidir le an Ghaeilge a bheith seanáisiúnta agus nua aimseartha ag an am chéine. Caithfidh sí a bheith mar sin. Agus ina riara tá sí annach gnéasach freisin. Éibre a dó. Cuinnig Graham Dangan ar an gúis sin. Tá is a gcuibh cad a gceiste gom. Níonan an Ghaeilge ólam agus an Francíse nó an Iodálais ólam. Téann sé bhád níos daine ná sin. B'fhéidir go bhfuil cúiseanna cosúla ring ach tá taithí pásanta ar gach duine ar an teanga. Bíodh aithne amháil ar de chúis féin agus cuinnig Graham Dangan airí. Agus go soléir ní ghádit chunéad rudí ólam in Ghaeilge nach bhfuil sim agat an tú. Más má leis plandaí anamacha ólam chomh dit. Ní hééis sin mar rah féin. Is málam frásí ólam chun blas agus sevras agus fuinmh a chur iscéalta. Suoinnig ar go tubann ach sais níos éagsúla, níos simúla. Éibre a trí! Déan leat féin é is teanga caidánach sí ach is as de bhéal féin a tháigann sí amach. Do bhéal féin. You can't be an imposter. It's your language. Is do teanga. Ní léon dóchar íosachtaí amháil. Is rud é a dhéanann gach teanga bio. Every living language does it. Borrows. And after all the awful English borrowings, taréis an irid sin anglachas uafásach, maithíonn sé mar díoltas bhín é a dhéanamh an bhealach eile. Éibre cathair ach láháin. Just one day a week of grammar. Tá an gramadach le dránach. Ach, úsáideach. Bhí trá ann nuair a bhí Graham maith agam ar an gramadach Ghaeilge ach inis níl so much. Anis déanam iirecht dul in lech lei
láháin sa teachtain chun cúnamh de ChatGPT. Úsáidim airdeithe mar mínig an aimsir caite den owl is gur páiste mé. nó cruthaigh córa I dtéar vers I teachtarna. nó mínig an turú dom céim ar chéim. Éibar a Cúig chéimena yoga mórtas ulmhór. Baby steps, big pride. Tá mo chuid Gaeilge beagáinín cam faoi láthair ach líonann gach focail nua a ólaíonn mé le bród. Éibar a sé circle córa más féidir leis. So one of those language circles if you can. Ás ar bith a míon fiú túr chaintóirí tiltanacha ann tá cumas ann circle córa a crochu. Tá mé choní a gar Mexico agus más féidir linn ceannachar ar bunam seo is féidir é dhéanamh ás ar bith. Taíonn mothú pobl agus córaint go mór agus tú agólam tanga. Éibar a seacht ceol agus content creators. Grúpi ceol cosúla seo ling a níor agus an banna de Harcha Burn Church comá le súlaháin nó ar 9 nícap. Tá flúirse le áil ar Instagram den content creators. Cíbh le bhéil atágas. Má tá tú beagán méarbach, like my good self, tá seán with a fada anna bhá, nó ar 9 an pod créile hatfuil. Tá chun de burcha sochéilíonta agus is bealach iontoch é seachtain nuacht le canál suas leis an méid atá ag tarlú is saoil na Gaeilge. Trí Gaeilge féin. Ar aon nos, sin é, tásúlagam gur gcuidigh an fios an seo libh. Go leor amor, go leor grá de gach fólamar Gaeilge go háirithe dó siúd atá thar leor.